Mob, nws tej nkhaus tsis tau kuv thiab na. Peb tes haus tsis laib lawm na. Kuv fais yuav ua daj luag me ntsis os, yam tau daj luag na. Daj luag me me thiab, nrog yus sib ze ntsis mam mus thiab, tej los ze. Kuv yog kev mob kev tuag, ntxuav tias hluas maj hluas ntuag hluas, ntxuav tias hluas tsheb tsho tsheb tsho xov, ntxuav tias hluas tsiaj hluas txhu. Tsum koj thiab. Ua tseg, dej yaug rau koj tseg. Muab dej tsuav kiag yaug rau koj tseg. kom koj tsis muaj neeg tub tu. Cov cem cem hmo ntuj me tuaj xoo kiag. Kuais lawm. Los daws kaum dab daws kaum le, kom xav no ces ib txog yuav rau teb txog cawv kom hoo tag thiab yuav rau no daws kom no kom txais no ces kom tau mas mas. Tsis rab diav los tom no, koj ua rau tom rab diav no. No peb mus tos ib yam peb txiv hlob, peb mus tos los saib vaj saib tsev puv ib tsug xya hnub lawm. Peb mus tos los daws kauj vab daws kauj leg, tos los saib vaj saib tsev lawm na. Koj, kuv yog, koj thuam no mas koj yog xwb na. Koj yog mas ib lo lus yus hais rau cas tsis ntawd no. Tas ntawd pem no mas no li muaj ib txoj ntxhais ib yam tub lub no ob sab ntawd no yuav faib tub rau tub ntxhais rau ntxhais. No li no na. Ces tsis kom ib co ib ob tug ntxhais los zaum li ne yom. Ntxhais rau vauv kuj yog. Tas tsis nco qab kom ntxhais vauv los ne. Rau cawv rau los. Nqa cov khob ntau tod los rau mas. Ces tsuas ces thoob plaws. Tso khaub leeg lub pob ntws tuaj mus. Ntau ntsuag, ntsuag, tsham os, kuv hais rau lawv. Tus no rau tsib zog. Txiv qeej txiv nruas, txiv qeej txiv nkauj, nej nraum lub xo txog kuv, kuv dab laug ces kuv yeej saib yeej xyuas. Txhua txhua lub sij hawm ces, txhua txhua lub sij hawm twb ces txhua lub sij hawm ces txhua txhua pub na. Kuv dab laug ces kuv yeej saib yeej xyuas, tab sis txhua hnub txhua hmo tab sis mas lub sij hawm no lub no ces vim nej txiv qeej txiv nkauj txiv nruas, nej tuaj nrog kuv dab leg kuv pua no ces nej cov txiv qeej txiv nruas ces txiv nkauj txhob poob siab, kom kuv lo lus, yog kuv dab laug tus muam ces kuv tsa kuv dab laug mus ua neej lawm tom ntej no ces kuv tseem yuav raws kuv dab laug pa na, nej txhob txhawj kiag. Cia li mus txawv na. Kuv pib xwb, nej tsis muaj puas yog? Nej tsis muaj na. Muab rau yog tsis muaj lub phob ko mas yog nqa kev ib tes tau los tso kiag ntawd. Ib tug tuam ib tug pw poob lub no mas sib sib luag, kuv dab laug wb na lauj. Kuv dab laug wb mas wb yeej sib sib luag. Koj hauv nej na. Mus pib yam lub ko, kuv mam nrog xov. Kuv xa xov. Peb yeej rau koj, peb tsis haum ne, peb yeej mus nqa los a. Kuv xa xov xwb, kuv tsis kom nej haum kiag. Peb rau koj xwb peb tsis haum ne. Kuv xa xov na. Wb tsis ib rov ib rov mas ntau ntua. Wb yog nyam nyam. Tsis pom. Lub qhaib ko taw twb tsis qhaib thiab. Yog ntawd yeej ntau txoj qeej yom. Tsis txoj qeej. Yog laus twb tsis paub tias yog txoj qaib nyuj yog laus. Kuv tsis paub yog txoj qaib nyuj. Xib fwb no los. Ua kuv niam los tag. Ua cas tsis pom. Koj hlob nyiaj ua twg? Txog tus tsev tsis pom hlob nyiaj ua twg.